that's part of democracy. Especially democracy. Senator nebwate egasi yaye agokora nero ira mangana ya oversight. Senate nero ira oversight ya over the counties. Igona abwate egasi yaye mangana ndara akwane kogali aina yaye. Lakini ntuangaine na mo senator. Mo women rep na abwate gasi yae tabwate gasi yo komonta ki na arule bitabu school na lemira match itali gasi yae na manyite nkia gukora tali gasi yae oja kombona na arosire classroom abantu wende komboli gore classroom babwende komboli gore chiro yobo chafu yokolika na aba MCA ne senator. Igo asiteyo tukumirana no mujumbe watatigamana tu igwana ndigoro ye basari yo omujumbe egasi yae no oversight the national government ngakite yo montara anse gocha gonjoka ngaki otungainire ebirasi otungainire chipara para taraga tiganda ababoli nkenya momenye tali Tanzania mwaro oseboganda ntebige nteke me national government yakole afadhali njengo denga kipara gete na kolete krasi gete na kolete ntebi no ene kemo president yuka ya debrenga ki economy anyolte edeni ya 1 trillion osinyiru wakana erabye kana roseti tax force mneli na roseti ama chiko the same igonga asatayo to kumira nabajumbe omujumbe oranyoro imogete okonya gutara gosoko ndama nesenge ncho atagete propaganda atagete gosuguma gose ondebwenzi igo biasha andatayo to kumira na MCA yana mujumbe gose mu women rep omonto to kumira na nere no mo senator no mo MCA igo Nkwaba the national vice chairman sekiama kia ODM